Selamat hari Minggu, Amang Inang. Hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi porbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Songonodo didok Tuhan Jehovah, jowon na maahu, jala alusak kumay bana, saydongan aku doy bana jupa hagugotan. Paluaw kudoy bana jala marmulia ibana bahenokku. Say pamahapok kudoy bana sarimatua. Martua dona hudul di pangodingan ni natumibuli. Jala na mian dilinggoman ni pargogo naso hatudosan. Namadok tu Jehovah. Haporusakku jala partano bato aku debatakku. Marhaporusan tuhodo au. Haleluya. Martangyang mahita. Ale amanami para si rohan na sumurung, debatani hatuaon nami. Huingot tami do dia kaarion, panaonon dohot hamamate ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Pahibul marohan nami, jala parbadiai mamikiri sude natinaon nai. Patadahon matuhami dosa nami, asa diarsakko rohan nami. Asa hupopomi hami hisap-hisap dohot sakap-sakap ni rohanami,
Jala asa hupa sautami lomo ni rohani na manubu sami. Asa martua hami marhite siani, rodi sa leleng-leleng na. Sa ipatupa may di hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham. Amen. Nipatik imananianet sian Pesalmen 105 ayat 4. Sisiri hamu ma Jehoba dohot hagogo onnai, toktong malului hamu bohina. Rap mangidogogo mahita sian debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon nahobar tupatikmi. Amen.
potima dosata diadopan ni debata. Ale Tuhan debata pargogona sohatu dosan. Para si rohana sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Hami halak pardosa na dangolon, ro tujolo ni habang sa habadiaumi, manopoti jala mangangguk ko dosa nami. Masay jojo tuwar saki hami ho, marhite-hite pikiran dohot hata, dohot pabahenan nami na roay. Dang huhaholongi hami ho siyan nasa rohanami, dohot nasa ati-ate nami, dohot nasa todi nami, dohot nasa gogo nami, nang dongan nami, dang doso diri nami hubay kami, dibaheni tamadori masmu jala uhummu hami, tuhamatean sa leleng nileleng nai. Alay na mapurus mahami nuaeng tuasi ni roham na godangi, mangido siyan nasa rohanami, hasesaan ni dosa nami sa luhut na. Sayurupi mahami paubahor rohanami, ala ni Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham, si Pangulo hami, dohot ala ni guarmu na badiay. Ale Tuhan, saya si maroham di hami, halak na dangolon. Amen. Baga-baga taringot tu hasesaan ni dosa. Adong do dihita situan ni malim na songoni, na hudul di siamon ni habangsa ni hatongamon di Banua Gijang. Di baheni tarbay ni bana do panguluhon ro di ujung na, akan nasadok ro tu debata, marhite-hite ibana. Na mangulu do ibana toktong, asa ditangyakon nasida. Hasangapom ma di debata na di Gijang. Amen. Epistel dihita sadarion ima di minggu invokatif imana dienet sian Roma 5 ayat 12 sa rodi 17 marsika soring mahita majahasa.
Di baheni songon nabongot dosai tu portibion marhite sian sadahalak. Jala marhite hite dosai roh hamatean. Songoni sahat hamateani tu saluhut jolma ala sude nasida mardosa. Alai nunga manggonggomi hamatiani olat ni si Adam sahat ro di si Musa. Nang sodos pardosaon nasida tu pangalausion ni si Adam. Sumasuman ni nanaing roi. Ia si lehon-lehoni asing dosian nabinahen ni sahalak na mardosai. Ay dihorhon uhum nasian na sahalakido uhum hamaguan. Alay hinorhon ni basa-basa ido dipitori torop pangalaosi. Ido sahatna martua do na tumangihon hatani debata jala naupiopsa. Tabegema korsian perempuan.
dako ma haporseaw tay, songon na hinatidako ni dongata sa haporseaon, di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargugo naso hatudosan, na tumopalangit dotano. Au porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabe asya tod di porbadia, adorang sohabubuhan. Ido tuhata, na tumaon na bernit, di panguhumon ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hao pinorsilang, na tuat tu banua toru dong ditanom, na mulak mangulu diari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hudul tu siamu ni debata Jehovah, amanai pargogo naso hatu dosani, disima ibana, pai mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di tod di porbadia, jaladong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, dohot di hasesani dosa, dohot di hatai na madok, mulak mangulu dosogot daging ni halak naong mate, dohot di hanguluan na sorasuda. Amin. Shalom. Oras marihita saluhutna. Izinkan saya membacakan warta ini dalam bahasa Indonesia. Sejenak saya akan bacakan warta di gereja kita pada minggu ini, 26 Februari 2023, Minggu Info Kapit, dengan topik Debata Haroron ni Pasu-Pasu. Warta pertama, Pos Pelayanan HKBP Tabanan. Bagi jemaat yang ingin beribadah di Pospel HKBP Tabanan, dapat menghubungi koordinator Pospel Tabanan, yaitu Amang Situa Esi Hotang dan anggota seksi sending Amang Calon Sintua Fajar Sitompul. Hingga saat ini, jumlah jemaat Pospel Tabanan berjumlah 15 keluarga. Jadwal ibadah pada minggu ini dapat dilihat di warta elektronik yang sudah dibagikan di grup sektor masing-masing. Warta berikutnya, kebaktian rumah tangga yang pertama. Tabanan di hari Selasa 28 Februari 2023 di rumah keluarga Amang Pes Galingging Inang Boru Seregar beralamat di Gantangan Jalan Mawar Bongan, Jawa Tabanan. Pengkhotbah dan paragenda Amang Pendeta Mangasi Sianturi dan Amang Situa FO Sinaga masuk pukul 19 WITA. Yang kedua, Jumat 3 Maret 2023 dalam bahasa Batak, tempat di keluarga Amang Hatambunan Inang F. Boru Simorangkir beralamat Jalan Subak Dalam 3 nomor 30 Perum Gria Loka Denpasar dengan pengkhotbah dan paragenda Amang Pendeta Mangasi Sianturi dan Inang Sintua PS Boru Sinaga masuk pukul 19.30 WITA. Yang ketiga, sektor 9, hari Jumat 3 Maret 2023 dalam bahasa Batak bertempat di keluarga Amang Situa TR Sialoho, Boru Sidabalok. Beralamat di Jalan Besaki Gang 1 nomor 2, Banjarsaka Pemogan Denpasar Selatan dengan pengkhotbah dan paragenda Amang Pendeta Firdaus Sutasoid dan Amang Situa Eda Manik masuk pukul 19.30 WITA. Mohon dukungan doa bagi jemaat yang sedang sakit di rumah sakit atau yang dirawat di rumah. Yang pertama, Inang Nyonya Manurung R. Boru Siantori. Yang kedua, Amang PH Tambunan. Yang ketiga, Amang Es Mangusong atau Opu Asima Doli. Yang keempat, Inang Nyonya Simorangkir Boru Pasaribu. Dan yang terakhir, Inang Nyonya Sianturi Boru Sihombing. Warta berikutnya, Warta Panitia Pembangunan Rumah Dinas Resort, Kas Dana Pembangunan Rumah Pastori Resort Bali dapat kita lihat pada warta elektronik yang sudah dibagikan di sektor masing-masing. Berikutnya, warta keuangan dapat dilihat di warta elektronik yang sudah dibagikan di sektor masing-masing. Apabila ada kesalahan, kekurangan, atau yang belum terupdate di dalam warta tersebut, akan diperbaiki pada warta minggu yang akan datang. Warta ulang tahun
Majelis dan Jemaat HKBP Denpasar mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan pernikahan bagi jemaat yang berulang tahun dari periode tanggal 26 Februari 2023 sampai dengan 5 Maret 2023. Firman Allah yang menyapa saudara tertulis pada Mazmur 16 ayat yang 11, demikian bunyinya. Engkau memberitahukan kepadaku jalan kehidupan, di hadapanmu ada sukacita berlimpah-limpah, di tangan kananmu ada nikmat senantiasa. Dalam bahasa Batak dikatakan, sepabotohomu do tuau dalam hangoluan, sun malas niroha, di hadapan nibohim, aka hasudungan niroha masa disiamu musa leleng-lelengna. Demikianlah firman Tuhan, kiranya kesehatan, sukacita, umur panjang diberikan dia, terang surgawi. Demikianlah warta ini kami bacakan, Tuhan memberkati kita semua. Kita akan memberikan persembahan kita kepada Tuhan. Tuhan
kami ni debatana sumurung sian saluhu na roha. Imana mga ramoti hati-hati dot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Horas marihita saluhu na. Damang doday nang nahinaholonga di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus. Tutu songon na asing do bohi na di jolo nate. Songon na asing do rakyat be di bereng. Manang ngarong na magida nahya magida hami. Dangrong do pe margabus samu. Buasa di pudia narong do nga magida hami. Ala buha, ala hala oma, hala abang, hala kakak nang inatapar di jabu rakmar minggu dodo tita di bagasa tikyon. Jadi mulai dok nasida dakyat do pe magida hami ngamargabus be nasida. Jala songon narong di wartata amang inang anggo hami Padita Mikael Nainggolan. Molo hami makobasi di HKBP Banjarmasin. Gabe Padita fungsional do hami di HKBP Banjarmasin jala dainang pangitubu boru peranginangin. Molo di Batak Toba Sinaga. Jadi molo adong namarga Sinaga di son horas matulang. Molo adong boru Sinaga di son horas matua. Jala inatapar di jabu boru ni rajai nahwala pami boru silalai. Molo adong tong di son silai sabungan horas ma hula-hula nami. Jala moliate di Tuhan nunga di palumaya Tuhan di hamisa dadak dana boru. Jala rakmar minggu dohita di bagasan tikyon. Songonima partina dan singka siak kami molo naing lebih deka anon boi do dicupangi ami di bilik parhobasan. Anggo ditoro darong di bain nomor handphone nada. Hola namang padita resort do amang padita fungsional do ado. Anggo hami anon boi do marsita dan lebih lanjut museng. Jala hata ni debata di hita damang do dainang di enet sia 2 Musa biddu 30 Mamuka maisyan ayat 15 saha ro di ayat 20 tolu. 2 Musa 20 tolu ayat 15 saha ro di ayat 20 tolu songono mahata di debata tapayuti hutma di bagasan rohat tabi. Alainin nasi Musa matu Jahoba. Moloso toktong bohim manguluhon hami unang nian togion hami nakok sianom. Aitung marhite sian aha nama dapo tatadda pabua naung jupangan asini roha au maradok poko au dohot paripemon da marhite sian na dinonganan muhami mardalan pabua hasurungan au dohot paripemon maradopon nasa bangso akan di atas tanoon dunginin na Jahoba matu si Musa nang hataon na nidok mu odeng bahenoku doi ala naung jupangan asini roa ho maradop ponau jala au manadaho pola rod di goar dunginin nasimu sama ua pataridahon matuau hamuleon mi alainin na Jahoba ma au pabuluson salhut hatuauku siat jolo ni bohim jala au majohon goar ni Jahoba di hadapanmu namar taluk ni roha doau sogot dihalak naung tinalupan ni rohaku. Jala namarasi ni roha doau sogot dihalak naung niasian ni rohaku. Akup ni didok Jahoba, daktar bahin ho anggotung marnida apala boikon. Ay daktar bahin manang isi jolma hian marnida au laos mangulu ibana. Akup ni didok Jahoba, idama, adong sada hajongjongan mardonoko nau ikot disi hojongjong di atas dolok batu jadi dung mamolu samuliauku bahenokku maho tu bagasan sada ringgit ni dolok batui laos sukupokku tangaku tuho pai masalpu au mamolus yadung hupatai tangaku idaumu maau siap pudi alai anggo apala boikon dang jadi idaon ni manang ise nido yanggo sana huriana hina holonga di bagasa tuata Yesus Kristus molo hudok nuaing coba maju taida amanginang jolma manang dongan na adong di siamun na habirangta
Coba bereng, arong do na hurang siya nasida. Bereng jo, siapa tahu hurang lengkap listip nih, agak menong sauti. Dak sempak naking markatsa terlebat. Bereng jo, adong do na sopas pahian na, nunga pas be, jalan nunga tajalang nasida naking. Nunga tajalang. Nunga tadok tutuhani, mau liati Tuhan lengkap bodoh aku na isapingon. Nunga tadok naking. Daw, dok majok mau liati Tuhan, ngarak marmingguhan. Ala boha. Lasro hatta nunga boira marminggu dohok dong hatta nasiamu dok na yabirangi. Bohama naking tiba-tiba kopes bani bana. Terlabat dang boy marminggu be. Topu naking tukolon. Sudat marminggu dang dibereng be padita nasya Banjarmasin ni. Iro ka? Alay posro hatta adong live streaming na naking. Dang sonari ano boy do diida. Jala madok mau liati pe di ganuk-ganuk palak marasing-asing do damang do dainang. Berbeda tiap orang di dalam mengapresiasi ucapan syukur yang ada di dalam kehidupannya. Adong do halak didok mau liati molo gudang dapokna. Molo holas sagalas do inumani tiki maua si mana dang sobudo perohana. Iko sajeregi ninna asa mau liati Tuhan. Alay adong go di manari o ti pena jinalona. Alay nunga matselas situ rohana. Nunga dapotan di mana sautik marlas ni roha situ tu ibana. Jala adong do na memandang akka pasu-pasui di bagasan ngulun marasing-asing tong. Adong do na mandok adong sada bunga ima bunga mawar. Anggo bunga mawaron naujui do dah. Nuaing ngadong be perubahan. Anggo naujui bunga mawar anggo batang naimar marsuga do. Berduri kalau dinamakan bunga mawar. Tangkai bunga mawar itu berduri. Molo dihamulati hodo bunga mawarona hama didokna. Mau liati Tuhan nang pe marsuga bungaung. Alay tong do uli jala khusus do anggonan. Alay molo halak na so diboto madok mau liati do hama didok. Uli pe bungaun alay marsuga inna muse. Tong do adong sugana. Na parjolo dihamulati nang pe marsuga alay tong uli. Alay na paduahon naking na so diboto madok mau liati naking. Jumolo do di dok baga do alay dihisahi muse anggo bungay marsuga do dang adong labanini. Hape molo jupangi nahinahulungan ni rohana nang pe marsuga bungay tong do di palapalay. Tong do di dok ini kaulah bulanku kaulah bintangku diliam mabungay. Molo suga na ilo maisi dok ma ito anina mangai. Pokok na nunga upa utarahon ahana di rohakon, nunga utarahon ahana dong dibagas pikirakon, di calo nang di calo urusan belakangan. Buhado hita damang do dainang. Songo dia do hita makka mulatihon, ahana nilehon itu hadi bagasan ngulut tau. Jumolo do tadok tapuji-puji aka nanilehon ni Tuhani dukon ni tadabuhon pangalehon ni Tuhani dihita manang songon na parjolo naking nang peotik nang pehurang alay tahalas sesudi na adong dihitai buhado hita di bagasan parngulat tau posro haku anggo hita na adong dison mulu nang pe songon na paduahon naking molo nuaing ikosong na parjolo mahita. Marilah kita mensyukuri setiap apa yang Tuhan berikan di dalam kehidupan kita. Molo nungadong pasangan na itor tadok ma tu Tuhani mau liati Tuhan songo dia pe pasangakon tongdo non no muli tiao. Mau liati Tuhan nang songo no pipar karejuaku tongdo gabi pasu-pasuhon dia. Ala buha, ala juta do halak, moludang di boto madok mau liati, ujung-ujungna madili.
Tuhan, buasa holat tulu lioko jabu diau dinna. Tuhan, buasa holan 5 hektar di lioko kalapa sawi diau ninna. Tuhan, buasa holat tulu plopak di lioko kapal peri diau 50 hiaman yan. Ninna. Gabi madili ujung-ujungna dang dihalason ahanang nilion ni Tuhan di ibana. Songon bangsa Israel na ginonggoman ni si Musa di hati-hai. Tutunong nga matsay godang akapasu-pasu ni Tuhan nang jinalo ni nasida. Tikiharuar nasida siyan Misir. Dilo Tuhan do di nasida sudi aka pasu-pasu. Tiki moho pari dilihat do tiang awan. Tiki holo mari dilihat do tiang api asa buha. Asa buin yan bangsoi mardame sonang madalani parngulon. Asa buin nasida denggan mardalan unang bubunusan ninna. Unang madili, unang hahurangan nasida. Alay songon kebiasaan ni ganup halak do. Orang tidak puas dengan apa yang dia punya. Dang puas nasida dohot aha na adong di bana saunar. Mungkin kado itaida tabigi cerita tolu keluarga. Molo keluarga na tulun marasing-asing do padapotan. Molo na parjolo keluargaon holan boy tu gereja mardalapat. Nang perong gojek mardalapat do mana. Mardalapat manasida topu maro udan. Didikiro udan mamulus ma keluarga B. Mamulus ibana mar sepeda motor. Tiki mamulus keluarga B mar sepeda motor malidok keluarga A. Dabu ati pa mulu mar sepeda motor hita. Hatop saat kita tu gereja dak terlebak bihita. Dak sanga ditutup pitu. Romusing keluarga bion ditikimar motor nasida mamulus mah keluarga C. Anggo keluarga C on agak lumayan do nasida. Anggo keluarga C on mar mobil do. Tiki mamulus keluarga C dibereng keluarga B mamuse. Madi do inatai. Songon inatani keluarga anak king. Pak tabu ati namar mobilan. Dakko na udaninna. Nang pe lebak nasi dahona macet, alai dang panasan molo tiki lasari, dang ngaliat tikiro udan. Molo keluarga Cion iripamu do sonang rohana daw. Arong gope lanjutan. Anggo keluarga Cion asing mamuseng ceritane on. Dibereng mah keluarga dang adong di naking tu aron naking dibereng. Namar payung naking, namar dalapati. May do inatay. Dang ido baga payung na daw. Tabu ati amata do inatanin na. Puasay na mataw matutu. Igading do inatay. Digading do amatay ni namuse. Ang guhita bereng mani at juga mar situ hatangad daw. Ho di kanan au di kiri na her dilagui. Tabu ati molosong kalakanin ni bana. HP na anaking cemburu tu B. B cemburu tu C. C ternyata cemburu musing tu A. Ima di parngulun ni ganup halakon. Dang di boto songo dia makalason na adong di ibana. Molo tabain do penilaian halas ni rohagu dang dihita na adong dihalak. Dang nagabe jupangata las ni rohai. Molo halak na asing do tabain penilaian las ni roha dihita pasti dang jupanga kita las ni roha di bagasan par ngulot. Ala digodang ni si taonon tutu songon na diadopan ni bangso Israel bui doi mabahen na sida gabi madili. Bui doi mabahen na sida gabi lupa tutuhani. Ditiki dang dapotan na dirohana na sida. Molo di Misir nina buido nasida mangalang jagal. Buido nasida mangalang na tabu-tabu. HP ditiki keluar san Misir. Holan padang gurun
dot akka nasutabuido na diae nasida. Hape lupa do nasida. Ditiki di Mesir nang pesongoni tabo di sipanganon hape tong tertindas nasida. Lupa do nasida silas ni roha alani akka arsak. Buhado nang dihita damang do daina. Akka si taonon nang holso di rohata. Bui doi tutu mabaik kita lupa di akka silas ni rohai. Apalagi molo akan na tua-tua di son. Molo anak na mga rato. Pasti gudang suku-suku di roha. Bohado, mga do anak kad di pangaratoanan. Nina. Adong museng madok, bohado cukup do baladzonay na hukirimi. Adong muse, bohado pardonganon ni anak kuku di pangaratoanan. Adong nakiku bigi ka bermuse, sian situata, ngamarak benin na museng aka narkoba nuay. Pastilam ganggu museng rohani aka na tua-tua. Bohado, honado anak kuku na. Apalagi may anak ko noon, songon pengalaman, di aka dongan na asing. Majalo hepeng jojot tu na tua-tua na. Bah, baru do penikirim tu anak kokon, ngahabis nina. Namar ganjay do di san, namar narkobay do di san, gabi dang pos rohani ba. Gabi suku-suku terus di rohani ba. Ulur si pata akan wetudon, dang nokbe modum. Di podo manipe nga makatatay sa diri. Anak koku lagi marhua ho ini nause. Ape lagi modum. Ala pikira dang sejalan doho rohani ba. Di rohani ba saya lalap memikirhon songo dia parngulun ni aka keluarga manang ianakon. Apalagi masongo daerah namian, uludo amatai berbeda ingana dot inatai. Alinang marsirang odah, alani parkari juad do. Sada di tambang, sada di jabu mangurus aka anak-anak. Molodang pos rohani inatai di parkari juan ni amatai. Las sadia pedilian amatai tu inatai dang marargai. Alai molo nunga di bagasan pos ni roha ibana. Molo nunga sada pamikirion doh rohani nasida. Nang songod dia pe amatai, di dia pe parkari joanna, di dia pe ibadah maringanan, lasora pe dohot amatai manang inatai. Alai molo nunga sada roha, sada pikiran, pasti do toema. Di bagasan tangyaku, saya toktong ma diramoti Tuhan. Saya toktong ma dijagai Tuhan. Saya toktong ma dipadau Tuhan aka pangabati mana akamara siya kami. Molo song nido tabay damang do daina. Song ni anak ko taipe. Molo pos do hatta tu ibana di pangaratuan nay. Toktong ma Tuhan mamasu-masu saluh nasida. Jala pos marohata. Songon na nido ni debata tu si Musa. Say donganan ni Tuhan ido. Say jongjongan ni Tuhan ido pardalanan ni bangso Israeli. Unang pala ganggur hamuna. Unang pala marsak kamu. Sian najolo nuaing satu haduan. Toktong do di bata mangaramoti hamu. Toktong do di bata mamasu-masu jala manugu-nugu hamu. Madalani sudi aka pardalanan ni ngulumuna. Jala namang yut damang do dainang. Bohado songon panadayota tutuhani. Bagaimana pengenalan kita terhadap Tuhan di dalam kehidupan kita? Apakah kita hanya sekedar mengenal Tuhan dari apa yang kita baca saja? Apakah kita mengenal Tuhan dari apa yang orang lain katakan saja? Beta matawahin damang do dainang. Songo dia do panadayota tutuhani. Bagaimana pengenalan kita terhadap Tuhan? Mari kita buat bukan dari pandangan orang lain. Bukan dari pemahaman orang lain. Tapi buatlah pengenalan akan Tuhan itu yang berasal dari dirimu sendiri. Apa yang sudah kita terima dari Tuhan,
marilah kita buat itu sebagai pedoman bagi kita bahwa itulah Tuhan yang saya kenal. Tuhan memberikan kepada kita sukacita. Tuhan adalah pemberi sukacita bagi saya. Tuhan adalah penolong bagi saya karena Dia telah menyelamatkan kehidupan saya. Itulah Tuhan di dalam kehidupanmu. Dan marilah kita percayai Tuhan sepenuhnya di dalam kehidupan kita, seperti Musa yang bukan hanya sekedar mengenal Tuhan hanya dari nama saja, tetapi dia ingin mengenal Tuhan lebih dalam lagi. Walaupun dia sudah merasakan berkat Tuhan, penyertaan Tuhan di dalam kehidupannya, tetapi dia senantiasa ingin melihat bagaimana kemuliaan Tuhan itu, bagaimana berkat Tuhan itu, bagaimana kekuatan Tuhan itu di dalam kehidupan Musa, di dalam menjalani setiap kehidupannya. Karena keinginan Musa itu, karena sukacita Musa tersebut, maka Tuhan mengizinkan dia melihat kemuliaan Tuhan. Tuhan mengizinkan dia melihat bagaimana kuasa Tuhan di dalam kehidupan Musa dan bangsa Israel. Tetapi hanya satu yang tidak diizinkan oleh Tuhan. Apa itu? Dikatakan di ayat 23, "Iadung hupatai tangaku, idaumu maau siapudi, alai anggo apala bohikon, dang jadi idauni manang ise." Setelah Tuhan menunjukkan kuasanya kepada Musa, ternyata dia tidak dapat melihat Tuhan. Mengapa demikian? Molonung ngaboy taida Tuhani songon pikirata. Molonung ngaboy ta pikiri Tuhani songon mabentukna. Tuhani songon mabohina. Tuhani songon maubuna dolan akan asing. Berarti bui do tacip tahun Tuhani sadiri. Alai huaso ni Tuhani dangadong na botosa. Balgani huaso ni Tuhani dangadong na menanding. Disialai do didok dang dibereng manangisi yao. Nabuhi di ida akazolma do na porsia holan huaso ni Tuhani, pabahenan ni Tuhani, jala pasu-pasu ni Tuhani di bagasan parngulun. Disialai asa tok-tok kita manada Tuhani, debata haroroan ni pasu-pasui. Tok-tong mahita debata mangalihon akan nadingkan di bagasan parngulat tay, ahanan nilihon ni Tuhani, tok-tong may tahalason. Ahanan ni Leon ni Tuhani saharo di bagasan tikyon, nang huaso, nang arta, nang paryanakonon, nang pasangan, nang parkarijuan. Tabahim masalhu nay tahaposi, jala tahaporsiay, na siya Tuhani do salu na tajalo. Jala molonunga tabahin songoni di bagasan ngulutta. Kalau sudah kita percayai bahwa semua yang kita miliki berasal dari Tuhan, maka kita tidak ada alasan lagi untuk tidak percaya kepadanya. Karena Tuhan memberikan berkat itu kepada kita, tidak menggunakan alasan. Dang alani burju amang pandita ninggolani, uban na di pasu-pasu daw. Dang alani burju hita mangulaon akaulauta, uban na dilihot Tuhani dihita akka pasu-pasu, natajalon waing daw. Sudi akka pasu-pasu, sudi akan dan nilihon ni Tuhan itu hita, alani inisiatif ni Tuhan sadiri doi. Alani lomo ni rohani Tuhan sadiri doi, dilihon na tuhita, uban na buita jalo, ahana dong dihita nuaing. Jala pasu-pasui ikot toktong tapaima di bagasan nguluta. Banyak permintaan, banyak keinginan dalam kehidupan kita. Molodang dilihat Tuhan dopin nuaing. Posrohata, tapaima mai. Posrohata, nalehono ni Tuhani doi dihita. Asal ma tok-tok kita satia paimahon akka pasu-pasu nasihat Tuhani. Amin martang yang mahita. Mau lihat Tuhan sobah rohanami darupanmu. Disudi akka pasu-pasum nasaro di bagasa tikyon nahu pakilalahu kami. Sian sudi akka ulaun nami, sian sudi akka kesibukan nami. Tok-tong dope di lehoko partikia dihami ali Tuhan. Boi rakmar pungu di bagas joromon. Ima namangulahon
parmingguan nami. Namar sadani roh kami, mamuji pasangapon guarmu, mabigi hatam nagabi bohal di kami. Saluhu nayali Tuhan, dang alani gogo nami. Alay saluhu nay, holan alani asi ni roham dui, uban nabui kami, majalo, pasu-pasum di bagasa tikyon, bui rap mamuji pasangapon guarmu. Di salila Tuhan, toktong maho mempargugui hok kami, toktong maho na mga ramoti kami, mga leon hai pasod di kami. Asa toktong ali Tuhan, bui hula hok kami sudi akka ulaun, nang pinasahatmu tu kami, marhiti-hiti elas ni roha, marhiti-hiti ai pason jala marhiti-hiti gogo nasyako. Jala toktong ali Tuhan, sudi akka naung niliok ko di kami, bui may gabi habauran ni paso-paso di kami, nang di akka humaliang nami. Ala nunga saluhu nay di paso-paso, marhiti-hiti wasom. Ali Tuhan, hatam na kubigi kami, napaingotok kami, hodo harawan ni sudi akka pasu-pasu di bagasan ngulu nami, isialele Tuhan, toktong ma tabomu pasu-pasu di kami, tabomu sudi silas ni roha di kami, tarlumubi ma di ruas ni huriam hagabipi din pasar resort Balion. Toktong maho na mamasu-masu na sida Tuhan, isudi akka ulaun, pasu-pasu na sida di rumah tangga na sida, pasu-pasu na sida di parianak kono ni na sida. Homa toktong ali Tuhan na mga leon na umuli na mendengkan tunasida. Nang di ruas ni huriampe, na toktong di bagasan sudi aka parukilon, sudi aka permasalahan ali Tuhan. Postrohan nami, tanganmu na badiyay ma na dilehonmu tunasida, manugunugu na sida marhiti titodim todi porbadia. Asa bui na sida, mamulu sudi aka parukiloni, mamulu sudi aka sitaunoni, jala dapotan las ni roha tujuluan ni arion. Nang ruas ni huriam na di bakasan parsahito pe ali Tuhan, pos rohanami, horo na toktong na tau mga leon hai pason, marhiti ubat ng medis na manangani na sida, asa toktong ali Tuhan, bui dapotan hai pason na sida, jala manguduti sudi aka parangulon na tujuluan ni arion. Nang disudi parhaladumpi, ho matoktong ali Tuhan na mamasu-masu na sida, di pakkobasyon ni nasida makkobasi ruas ni huriam, asa toktong nasida margugo marhahi pason, lehon bisu nasiyako, asa toktong bisu nasiyako mana di pangasahon nasida, lao makkobasi di huriam hakabibi din pasar Balion. Nang soni pe pamarita nami ali Tuhan, o matoktong na mga leon nasida torang ni pikiran, o manamanugunungan nasida patiur holakan ni nasida, asa toktong bui mga rajay hami saluhu rakyat na, asa mardalan tulomo ni rohamma nasida saluhu na. Di bagasan guar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus, martangyak kami dari depanmu. Amin. Mari di musik kita sen buka di nomor 155 ayat sadar nomang yud hut mata pasahat pilihat.
pasat mapiliata tuadopan di debata martangiang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroruan ni salut silion leon na nenggando nasa ulibasa na mauliutus. Upasat tami manasian ni leon mito ami pilihan nami tuho. Sa jalo may gawe na hutus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asar pa huparasya kami pilihanon. Pati bulhon harajan mo tong-tong ni Uriam doho di Portibion. Buhay marohanami marhiti titodim. Asalam hutadami gudang ni sin leon-leon mito hami. Asalam girgil hami madok mau lihat ituho. Marhiti ti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Namin na di Banua Gijang, say pinurbadia maguarmo, say Roma harajon, say sa malaman roham di Bartongon songon na di Banua Gijang. Leon matoam sa dalan hauluan siapari, say sama dosa nami songon panisa nami, di dosa ndongan amardosa tuhami. Una kami togyo tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Mahamu di bakasan dame jala-jalo hamo papasu-pasu nasian Tuhan di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata mahu. Di sondakon Tuhan di bata ma bohina tuho jala asi marohana midahu. Di dopakon Tuhan di bata ma bohina tuho jala di pasor madamina tu todim. Selamat hari Minggu dari seluruh Parhalado HKBP dan Pasar Bali. Semua mengucapkan selamat hari Minggu buat seluruh jemaat yang hadir pada ibadah pukul 10. Kiranya Tuhan Yesus memberkati kita semua. Shalom.